Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Muhtaram nazirin, aijja Jun macor 12 tarík, roibar, ekkán beci muhtasar, beci dorhari hotá loiyóre onorar samne házir óiyi, ekkán mocwara loiyóre, ziyánore diyan diyóre fúniban buli acá gorir. Hás gorí Rohingya musolman ól zará Hindustanor e hátar bútore tákon, fottek zonore e hotár mocwara diyum de ki, onora beggúne zanon Hindustanor mahól goto dui sápta lóti hondilla óiye, sorkar zendilla niki bifodot foijje, endilla fool mikká óiye, hár sáñte ki goríbo ót no far. Fottek zaga zaga andolon gorédde eçe guli solar, ahot ór, danga ór, fasad ór, iín onora dekón. E surate hálore samne rakíyore Rohingya bái boináin zará YouTube sola, YouTuber asé ba social mediar moidde faal asé, active asé, ítarare WhatsApp, Facebook só oinno social mediar moidde zará ham goré ba yián uán share goré, ar zon foijjonto foóñsa, taráre e hotár dorhás goijjón de ki, Hindustanor hálot saiyóre, zehetu añára Rohingya refugee ól, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor cánor moidde gustahi ók ba oinno kissú ók, añí onorar samne ze hádis córif raikki, e hádis córifor moidde córiyote añáráre honó ekkán hórafi deile kibáfe yíanore protihoto goríba, rukíba, yíanor beci cúndor guideline diye, hedayot diye. Hádis córifor moidde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e hotá formadde, honikka zodi ekkán hóraf jinis deikkó de óile, yían tuáñttu power táke de óile, cókti táke de óile, áte rukó. Áte rukónor cókti no táke de óile, zubane rukó, zubane yó ruki no faro de óile, فبقلبه, íbar dile dile yíanore gínai goró. Yían óilde imanor azaful iman buli hoiye, ekdom komzur, adna iman. Te ei hísafe añára Indiyar moidde zará refugee hísafe táki, ítarattú e hotá kiyal gorón saá de ki, añáráre yíantu córaibólla, añárár birudde hoto dhoilla sazic ól ba hoto dhoilla sorkari karwai ól ór. Eçe zodi añárár honó báiyainde golotir sáñte Facebookot, YouTubeot, WhatsApp wagairar moidde, Instagramor moidde touhine risalotor somporke zaiyóre honó ekkán video ba honó ekkán jinis zodi share gorer, yían zodi sorkare zani faijje de óile, yíanor becók intekam loibar ehtemale kawi, 99 fisod zodi zani faijje de óile, intekam loibo de yían sure. Honó sonde nai. Zehetu onora zanon no hoinari, Hindustanor sorkare ziín boro boro social mediar moidde Muslim activist ól asé, zará YouTuber ól asé, zaráttu million million se subscribe ól asé, ítarare foijjonto mahólore bála goríbolla ba Hindustanor sorkaror fokke hotábattári hoibólla, Arob mamalik, Arob doula foijjonto foóñsaiban foigam ól dibolla buli tarare bibinno cúfaric ól goijje, letter ól leikké, ziín e foijjonto social mediar moidde aiccé. Abhisar Sharma ziba asé, íbaye endilla ekkán hagos dahái diye. E hotálla buli e somosto jinis ólore kiyal gorí, e hotár dorhás goijjón de ki, honókka zará Rohingya Hindustanot tákon, golotir sáñte yó endilla andolonor video ól ba jinis ól share no goríban, ziyánor duara uggwá Rohingya muhajir koum Indiyar moidde refugee fana loi asé, íbare ítaralla musibot foida óit fare. Etolla beggúnor hañsé gom gorí ehtiyator sáñte mobile solaibólla ar social media ólor moidde jinis ól share goríbolla dorhás goijjum. Te onora beggúne kiyal goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.